ngasi khajing biryani charasi ado khajingje khajing achobadune maku khoga kaino tawre ko masi lawre aduga champra amasu champra tangkhai amasu lawre ren sumjalaga masaje khara tasanaba aduga khajingje khoi meline tawnaba pot khara lawre chanamga adagi singa je khoi hoji surani surakanda maje mai paste to aduiduna keno tawsalani mongonda khajingjida totna tawsalani aduga dahi chamas ama lawjare dahi je mongonda hapaga meline tawra thamnabagi aduga darkar oigadaba changgadaba thum lawre adagi morok powder machugi oiba morok powder ama lawre adu simyam pose hapchalaga hojik khajingje meline tawraga thammani biryani hongnabagi damakta biryani ki chak tongnabagi lawre sem saba loire biryani cheng kilo ama lawjare adagi sisida thongbada keno tongnaba thau lawre ko ngaunabagi aduga sigi gi chamas ama lawjare thauda ngaunaba maru marang khara lawjare jira mapum lawjare adagi long lawjare adagi elaichi lawre tejbata lawre using sa ama lawre ina thudekjare si aduga sida sak se horen fajana keno tanabagi nimbu tangkhai amasu mahi sumaga lawre aduga thumga lawre ko si hojik biryani gi chak keno thongnabagi keno torani ai khitang gi chu khitang lawjabane gi ga thau ga se kaino I thau dang toraga su ya adugi hapagadi hena magi haubaje hele aduga cheng joren horen thongba loirakanda dum yengase fajana magi keno je fajana taraga lei joi joi taraga adugi damakta si lawjabane ngасꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯒ ꯘꯤꯒ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯝꯅꯗꯒꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯝꯃꯦ khajingdi marinate tawra thamgare hojik adubokta ai gravy oinaba biryani gravy oinaba sem sajare aduda aina hojik tilo ama lawjare tilo achoba ama adagi khamen sinbaje ahum lawre magi gravy do khara yamnabagi damakta adagi nungsida khara lawjare nungsida se ai horen khara decorate oinabasu aduga hojik gravy sembada khara ma hapjarani aduga yubi akangba khara lawre yubi akangba soiraga thamjare adagi sing maru machani lawre aduga sanam khara lawjare adagi moro atekpase hapasu ya haptrasu ya adubu khara hawnabagi damakta ai moro atekpa khara dum lawjare idi khara morok saraga na haujai thawsida hojiki tilau ne adagi khamen sinbane si myamse ngau taragadi magi hingbagi te manamdo khara phaude ana ma kitang roasted thawse kitang hapaga kitang ngaujarani aduga magi ngauror matungda akhoi pe semdoine usarake
ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯤꯒ ꯍꯥꯞꯆꯔꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯊꯥꯎꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯉꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯃꯨꯛꯇꯪ ꯉꯧꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯎ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯨꯟ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯁꯤꯟꯕꯅꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅꯦ ꯑꯗꯩ ꯆꯅꯝꯅꯦ ꯁꯤꯡꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯚꯤꯖꯤꯇꯦꯕꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯄꯨꯗꯤꯅꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛꯀ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯒꯁꯦ ꯁꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯁꯦ ꯄꯦꯁ ꯁꯦꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯁ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯔꯥꯏꯟꯗꯔꯒꯤ ꯖꯥꯔꯁꯤꯗ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯄꯦꯁ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯦꯁ ꯁꯦꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯆꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯦꯁ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯣꯏꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛꯀ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯃꯔꯨꯒꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯇꯛꯈꯥꯏꯖꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯁꯦ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯖꯔꯒꯦ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯆꯥꯃꯁ 4ꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯁꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯇꯦꯖꯄꯇꯥ ꯉꯧꯖꯔꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯧꯖꯔꯅꯤꯀꯣ ꯎꯁꯤꯡꯁꯥ ꯉꯧꯔꯅꯤ ꯖꯤꯔꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯦꯂꯥꯏꯆꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯦꯂꯥꯏꯆꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯩ ꯁꯤ ꯑꯦꯂꯥꯏꯆꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯡꯅꯦ ꯀꯨꯟ ꯃꯔꯨꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯤꯜ ꯑꯉꯧꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯈꯔꯒ ꯍꯥꯞꯆꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯉꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯥꯡꯁꯦ ꯁꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯗꯖꯔꯒꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯥꯞꯄꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯉꯧꯖꯕꯅꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯃꯒ ꯉꯧꯖꯔꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯒ꯭ꯔꯦꯚꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯧꯖꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ खितंग ngौर matungda tilaugi machuje खितंग change तौरपगा आई ngasai biryani semgi gravy do hapchanjadini ko hojik si खितंग kanogi tilaugi machuje ai tongda खितंग khang lai thajare ko aduga sida jira asubane fadigom ne machune si hapchanjarani सी हफ्ता लोर हाथंग मौजरगा सेमगी मही हफ्चनजरगे सेमगी महीदुनिको पेस्ट तौर हफ्चनजरे मोरक मचू फजनबगी मोरक खर लौजरेको मोरक असुबदो अदुइदो हफ्चनजरे स्पून अमा मखाइमुक ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯧꯖꯔꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯨꯟꯅꯕꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯁꯤꯟꯕ ꯀꯩꯀꯥꯁꯤꯁꯨ ꯄꯦꯁ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯉꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯅꯝꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯕꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯂꯥꯁꯦ ꯃꯨꯜꯂꯛꯑꯃꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯦꯔꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯈꯥꯖꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯟꯖꯔꯅꯤ ngасai marinate tawra thamgiba khajing do aduidune base adu ai hojik sida hapchanjarage do ma se thongbe ni ko si matung hojik khajing je munnaba sai si marinate tawjara thamgiba khajing dune ba ko adu hosi ai si kano ja hojik gravy ngасai mahi se si jiga osanaraga ai hojik ma je munnaba thongmani हजिक कनोसे मुल्ले ग्रेवी से को अदो ग्रेवी से मुल्लमिना आई हजिक मसाला बिरयानी मसाला एनी मसाला याई को बिरयानी के
ꯑꯦꯚꯔꯦꯁꯀꯤꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯁ 1.5ꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯂꯥꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥꯂꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯐꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗ ꯑꯩ ꯃꯨꯊꯠꯆꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯆꯥꯏꯁꯟꯖꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯆꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯁꯤꯒ ꯂꯦꯌꯔ ꯂꯦꯌꯔ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯝ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤ ꯁꯦꯝꯃꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯂꯥꯁꯦ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯈꯥꯡꯁꯦ ꯁꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯎ ꯍꯩꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯎ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃꯇꯪꯅꯦ ꯍꯩꯗꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯎ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯥꯁꯟꯗꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯂꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝꯅ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯞꯁꯟꯗꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯂꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯨꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯂꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯈꯥꯖꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯆꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯑꯂꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯥꯁꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯅ ꯗꯝ ꯕꯤꯔꯌꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯀꯥꯁꯟꯗꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯂꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯈꯥꯁꯦ ꯂꯦꯌꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯦꯌꯔ ꯁꯦꯝꯃꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ इहान हानबदा अइना चाकसे सिजे लौरगा चाकसे कनो तौजरनी लेयर अमा सेमजरनी चाकसे हापे मथक्सिदको नुंसीदा खरा हापचनजरनी अदुगा असai कनो तिलो अंगौबदो अदु खरा मा हापचरनी तिलो ngौरगा थमहोबनेको सिगिसे अदो खरा हापनी अदु मा स्टीम तौरगा थमग्रनी हौजिक बिरयानी लोइरे बिरयानी चाबा यारनी अदुगा रायतागा सलाद का तौरगा हौजिक बिरयानी चारसी